Angut siorasaarissutut pasisat tarnimigut napparsimammat qamani A1-imi uninngatinneqarpoq. Ulluni 25-ni tigumigallagassanngortinneqarluni. Jamen, han var psykisk syg, eller han er psykisk. Tarnimigut nappaateqarmat A1-imi uninngatinneqarpoq. Angut pasisaq sapaatiummat inatsisit tunngaviusut naapertorlugit eqqartuussivimmi qamani najuutsinnagu sassartinneqarpoq. Angut pinngitsaalisaalluni unitsinneqarsimavoq eqqartuussivimmi najuussinnaanani. Men der er nogle kriterier for en tvangsindlæggelse, og kriterierne Pinngitsaaliissummik uninngatitsisoqarnissaanut piumasaqaatit aalajangiinissamullu tunngaviusussat tassaapput inuup pineqartup tarnimigut nappaateqarnissaa. Imminut allanulluunniit ulorianarluni. Imaluunniit pinngitsaaliissummik nakorsartittoqanngippat tarnimigut nappaatip ajorseriarsinnaanera. Angut aallaasersornissaminik ilaatigut piareersarsimasutut timmiarsiummik kipisamik pigisaqarluni allakkatigullu Ilinniarnertuunngorniarfimmi atorfilimmut siorasaarummik nassiussisimasutut pasineqarpoq. Taamaammallu toqutseriaraluarsimasutut aamma siorasaarisimasutut pasineqarpoq. Angut siorasaarisimasutut pasisaq siornatigut paranoid skizofreneqartutut nakorsanit nalilerneqarsimasoq eqqartuussivimmi saqqummiunneqarpoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmiillu angut peqqinnissaqarfimmut siusinnerusukkut saaffiginnissutigisimavaat. På det tidspunkt, hvor at han gik på gymnasiet, og det begyndte at Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuunerata nalaani ajorsiartornera pillugu Ilinniarnertuunngorniarfik aamma peqqinnissaqarfik attaveqaqatigisimapput. Nakorsaataasa allanngortissimanerat pillugit iluaalliutai pillugit tamatumali kinguneranik susoqarsimanersoq naluara. Kisianni tassa massakkut taama inisseqqivugut.